Yang bertuah dimuliakan, ureueng chik ulôn tuan, ayah ulôn tuan. Setelah tiada ayah jasmani, awalnya beliau adalah ayah rohani. Tetapi setelah Allah Ta'ala menunaikan janji dengan ayahanda ulôn tuan almarhum, maka Walid, Walid ureueng droeneuh, gurèe geutanyoe, lôn pribadi adalah menganggap beliau ayah rohani dan ayah jasmani, ayah dunia wal akhirah. Maka alhamdulillah, nibak malam nyoe kehormatan, kemuliaan yang tidak bisa lôn ungkapkan dengan perkataan ataupun dengan sikap dan perbuatan, dikarenakan nibak malam yang mulia nyoe, Allah, dengan takdir Allah, neubri kepercayaan oleh Walid kepada ulôn tuan untuk lôn meuduek-duek dengan ureueng droeneuh dan neuyue peugah sikrek dua. Nyang lôn peugah nyoe seubeunarnya kon ata lôn, tapi ata nyang peureunah neupeurunoe lé Walid watèe dimudi peurtama keupada pribadi lôn. Nyang lôn keuneuk peugah bacut keupada adék-adék, rekan-rekan para pemuda dan remaja, dan meunan cit ayah-ayah bunda bandum nyang na di sinoe. Meunyoe duek ukuran thon 94, jameun baroe jih lôn trok u Mudi. Walid beserta gurèe-gurèe nyang laén nyang na di Mudi di ateueh instruksi sifat tulus arahan daripada Yang Mulia ureueng chik geutanyoe dalam ilmu, yaitu Abu di Mudi, tanpa pamrih Walid beserta gurèe-gurèe nyang laén neubina, neuarahkan, neudoktrin, bahkan terkadang-kadang dengan tindakan kepada kamoe, kepada generasi bak watèe nyan generasi thon 94, hingga Walid neumeukeuluwarga, lôn woe dari Mudi bak thon 2015. Meunyoe dum kamoe ureueng sidroe sapat, ék neupeutupat urat keu saboh bahasa, ilôn hana lôn tu'oh peugah bak ureueng droeneuh. Kiban cara bak neupeugah, bak neupeutupat kamoe jameun. Nyang ureueng saboh-saboh macam teupeue. Sabab ureueng lam dayah nyan peugöt dayah ambu lagèe peugöt nanggroe. Macam modern asoe nanggroe na, mulai ureueng budok trok bak ureueng buta. Jadi tanyoe nyang tapeuudép beuet lam gampông nyan sama dengan menciptakan desa yang baru. Meunyoe teukeudi ka trok watèe Allah Taala neuneuk bri kemudahan kepada masyarakat ataupun hamba nyang neupiléh lé Allah, maka Allah Taala akan neukirém ureueng-ureueng nyang jak bi pham dalam agama. Lagèe ceurita jameun baroe jih, pat-pat nyang lahé Yahudi, inan lahé Nabi. Nyoe ceurita jameun. Jadi, pat-pat nyang lahé ureueng Yahudi, inan lam gampông nyan lahé Nabi. Dan hingga deungon uroe nyoe, pat nyang ka lahé keujahilan nyang hingga tak ada lagi nilai agama sigohlom kiamat, Allah Taala akan neupeuturi keulayi, neupeuseulamat agama deungon cara neukirém ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama. Meunan cit bak geutanyoe nyoe, nyoe di gampông nyang mulia nyoe. Na gurée, ka geuwoe ustaz, dan na gurée-gurée nyang tuha-tuha nyang na piôh-piôh keunoe, nyoe keuhormatan bagi geutanyoe. Meukiban cara sampai jeuet lagée nyoe, nyan keuh meunan. Nyang seumeubeuet tau. Droen pat gampông, inoe gampông droen. Ho na ustaz. Droen gampông asli pat inoe? Inoe. Inoe. Ya ustaz, nyan geuwoe di dayah, geuwoe keunoe geuseumeubeuet. Nyang tukang hana ék beuet phon tau, hana keumontrol. Meunan cit. Jadi nyang tukang bantah gobnyan cara dang-dang, dang-dang muphom. Teutapi ata nyan hana hal. Meunyoe dubnoe nyang ka neubri lé Allah Taala, nyoe berarti ka beureh di ateueh beureh. Nyang penting keusabaran, insya Allah. Maka nibak malam nyoe, tiga terima geunaséh di ateueh keupeurcayaan dari Walid, di ateueh keupeurcayaan daripada gurée-gurée ulôn tuan banmandum, urusi-urusi ulôn tuan nyang na di sinoe, baik Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda-pemuda pencinta agama, para muslimin dan muslimat pencinta salat jamaah, semoga geutanyoe siang dan malam selalu saja akan neubantu neubri maunah dan maghfirah oleh Allah. Inna yadallah alal jamaah. Pertolongan Allah biasanya diberikan di saat hamba itu sudah bersatu, artinya ada kelompok yang mempertahankan apa yang telah ditetapkan dan disyariatkan oleh Allah. Lôn lakée meu'ah, teulat bacut dalam perjalanan karena bunoe di teungoh jak trok u Keureukôh, payah kamoe tamong siat bak teumpat penyerahan kunci rumoh BMU bagi aneuk yatim. Karena meuhana tajok ureuëng jih han geutem duek rumoh ka lheueh. Jadi ka keuh mau tidak mau ngon aman até ureuëng nyan, bunoe ka trok u Keureukôh phon ka lheueh janji, adak hana lôn jak lôn hana peue-peue. Tapi dudoe ka payah tamong. Jeuem poh siteungoh 5 lewat, karab poh 5. Karab poh 5 mantong di Keureukôh. Teubiet inan hana preh selesai acara karena neusempurnakan lé ayah. Lheueh lôn peugah haba bacut ngon ureuëng gampông, lôn lakée idin dudoe neusambong lé ayah sampai penyerahan kunci. Di kamoe meulakée idin ka keuh meu-eu bacut-bacut bak jalan. Deungon doa ramé-ramé, alhamdulillah nyoe ka trok keunoe. Terima kasih kepada ustaz dan juga gurée-gurée nyang laén. Perjuangan nyang ka neupeubuet lé ureuëng droeneuh, meunyoe pribadi lôn mungkin han ék kadang. Artinya, hék. Peue hék? Tadidik ureuëng leubeh hék daripada tapeurunoe kaméng. Nyan kon tanyoe peugah, Imam Syafi'i peugah. Siyasatun nas asyaddu min siyasatid dawab. Tapeutimang ureuëng leubeh susah dibanding ngon tapeutimang lumo saboh kawan. Mangat tarabe lumo saboh kawan, mangat tajaga keubeue saboh luwah blang daripada tajaga ureuëng gampông saboh jurông. Le that peundapat. Di kaméng hana jih, tapi jrok taseupot, hék wang iwoe lam umpung. Meunyoe ureuëng hana teuh salah-salah geulawan teuh. Ikeubeu até takheun wie, imet aju wie. Hana jak dang lé seumiki nyoe peubeutôi wie pun. Ureuëng hana. Óh watée tapeugah tapakat seumayang, geutanyong keupeue taseumayang. Hai peue bèk taseumayang geutanyoe ureueng Islam, kon ka beutôi tanyoe ureueng Islam taseumayang keupeue, watèe ka dimi hana taseumayang, peue hana jadi jeuet keu ureueng Islam. Geutanyong, pakon teujadi hal-hal nyang lagèe nyoe? Dan ka trép neupeugah-peugah lé ustaz watèe meurumpok-meurumpok meunan cit ngon anggota-anggota para pemuda peujuang suboh. Lôn ikuti acara ureueng droeneuh. Ya, nyan tiep beungoh, teukeudi meuhana keugiatan laén, ilôn lheueh seumayang suboh lôn pudeb HP. Lôn pudeb HP, lôn ikuti kiban ureueng droeneuh, artinya seumangat para pemuda bak neupeujak jamaah suboh. Berarti gampông Cot Kèh nyoe, nyoe ka kon lé gampông, Bu. Ha, ka jeuet keu dayah. Kiban jeuet keu dayah, hai ka na reh. Ka na reh seumayang jamaah limong boh watèe. Walaupun bak tapeujak phôn hai, dan gohlom teuntèe aman mandum. Ha, na di ureueng. Ha, nyan bangkai musoh nyoe, kaum muslimin dan muslimat. Watèe suboh, 15 minèt treuk. Na ureueng geupeuhu lampu lé siat, bai nyang lé aneuk muda lampu ka hu, hana itamong lé, satu geupeuleueh, eh, lom. Ha, nyan akai ka iduek. Na rumoh muda-muda nyan mantap. Na cit. Bak sagoe teuh bèk tatunyok malam nyoe hana mangat. Di ata-ata kamoe pat. Ha. Jadi nyan bak jak pugoe ureueng seumahyang nyan han sép ngon hayya 'alas shalah, han sép ngon as-salatu khairum minan naum, maka itu adalah perjuangan yang benar-benar perjuangan menyelamatkan agama. Meunyoe tanyoe taneuk woe bak thot di ateueh jalan nyang beutôi, maka lheueh ka tatem jak beuet tajak mita ileumèe. Kalau kamu ingin memulai menentukan langkahmu untuk kembali kepada ridha Allah, barokon ka sisat jalan, ka roh muwét sigoe-goe saho, ka roh meutamong kon bak simpang nyang peureulèe tamong, nyoe taneuk woe bak thot, pat tamulai phôn. Kalau kamu ingin menentukan arah kembalimu yang benar, maka meunyoe tatanyong pat tamulai, mulailah daripada membetulkan, menjagakan salat lima waktu. Seumayang siuroe, siuroe, siuroe simalam limong watèe. Keupeue ilèe seumayang nyan? Di antara hikmah sembahyang, sembahyang limong watèe nyan teungku kompas. Bak umpama kompas ureueng jak u laôt. Bak umpama kompas ureueng jak lam gunong, ureueng jak lam glé. Jadi awak jak u laôt, 15 minèt sigoe dikalon kompas. Neucit tanyong bak ureueng jak u laôt. Meunyoe hana beutôi kompas, beugöt that bot han geujak. Pakon? Hana meuho. Meunyoe leupah jak, 'oh watèe piôh ka u India. Adakala u Thailand. Itanyoe siuroe simalam geuyue seumayang limong boh watèe. Keupeue seumbahyang limong watèe nyoe? Untuk membenarkan kompas ihdinas siratal mustaqim yang selalu kita mohon pada Allah. Ureueng han tem seumayang, ureueng boh kompas. Ngon Allah, makhluk paleng brok dalam dunia nyoe, ureueng han tem seumayang. Ureueng meuiman, ureueng Islam, han geutem seumayang, dalam pandangan Allah, engkaulah makhluk yang paling terkutuk yang pernah geukutok lé Allah. Kon Iblih nyang geukutok phon. Nyo. Iya teuh Iblih tho, awak hana seumayang. Beungéh Allah keu Iblih gara-gara han sujud keu Nabi Adam. Salah Iblih kon han sujud keu Allah, han sujud keu Nabi Adam. Karena ikira hayeue jih macam lah, nyoe jih dum lagèe nyang ka lheueh tabeuet teukabo jih. He, teukabo Iblih kira droe leubeh gèt. Iblih hana sujud keu Nabi Adam, geuuse lé Allah Taala, tok sigoe hana ipatéh peurintah, geupeuteubiet lam syeuruga, lam nuraka geumeujanji lé Allah Taala dia itu akan binasa selama-lamanya. Keu Nabi Adam hana sujud. Ureueng hana seumahyang kon keu makhluk. Keu Allah langsong. Iblih geuuse gara-gara han sujud keu Nabi Adam di ateueh peurintah Allah, han tem taat di ateueh peurintah. Ureuëng hana seumayang, kon keu Nabi Adam, kon keu Rasul hana geupeudeh, langsong Allah hana geupeudeh. Dubna brok. Nyang keujeuet dalam Al-Qur'an, Allah Taala neupeugah, nuraka paleng brok nyang pernah neucipta, nyang ka lheueh neucipta lé Allah, keu soe keuneuk jok? Keu ureuëng nyang hana seumayang. Neuraka nyan geuboh nan deungon sakar. Ureuëng hana boh jakeuet, hana lôb lam nuraka nyan. Ureuëng hana puasa, hana lôb lam nuraka nyan. Ureuëng hana jak u haji, hana lôb dalam nuraka nyan. Nuraka nyang paleng parah azeueb nyan keuh sakar. Fir'aun hana tinggai na. Fir'aun jih na kama khusus laén lom, Namrud na kama khusus laén lom. Nyang hireuen malaikat, penghuni neuraka sakar kon Fir'aun. Kon Namrud, kon Karun. Watée geucok ureuëng singoh bak uroe kiamat geujak intat dalam neuraka sakar, sampai-sampai hireuen geuh malaikat. Roh geuteumanyong lagée nyang na dalam Al-Qur'an, "Ma salakakum fi sakar?" Apa salahmu, wahai manusia, sehingga engkau berada dalam neraka yang paling parah yang pernah kamoe kalon? Jai that ka ureuëng kamoe intat dalam komplek nuraka nyoe, tapi nyang kama maoh nyoe gohlom na ureuëng tamong. Peue salah ka awak kah, sehingga keunoe geupeutamong lé Allah Taala? Meu Fir'aun hana tinggai nyoe. Soe Fir'aun? Tuhan jipeugah droe. Hana geupeutamong keunan lé Allah. Ureuëng hana seumayang, ya tiep Fir'aun. Tapeugah bak droeneuh, ya, neubeuet lam ngon rumpok, andeueng daleh lom tok. Teungoh teuka sama-sama tangieng baru tateupeue. Oh, meunan lagoe. "Ma salakakum fi sakar?" Apa salahmu? Apa yang menyebabkan dikau berada dalam neraka sakar? Geujaweueb lé ureuëng nyang tamong dalam neraka sakar, "Wahai malaikat, kesalahan kami adalah walam naku minal musallin." Geupeutrang lé Rasulullah, arti walam naku minal musallin, walam nakun fid dunya minal musallin, adalah kami ini orang-orang yang tak pernah salat di saat berada dalam dunia. Nyoe keuh nyoe, geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe nyan salah droe keuh, pantas Allah Taala beutôi-beutôi beungéh geuh, sehingga nyoe nuraka nyoe teukeudi meunyoe nuraka laén hana timang bacut sapat azeueb." Nyang geutanyong lé Allah Taala, nuraka sakar kiban? Nyan balik Zabaniyah geutanyong, 20 per detik. Wahai Zabaniyah, lihat sakar sudah bagaimana. Sira geujak peupah nuraka sakar, baru geupeupah nuraka-nuraka laén. Meunyoe teukeudi ureuëng droeneuh uroe nyoe ka ék neutem kada seumayang, ka neumeutem-tem droeneuh pahai, wahai para pemuda. Inti Islam seumayang. Lheueh jak beuet, mengucap dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Setelah engkau beriman kepada Allah, kepada Nabi, apa yang mesti engkau lakukan? Aqimis shalah. Dirikan salat. Meunyoe ureuëng lheueh geumeuucap dua kalimah syahadat han geutem seumayang, nyan iman geuh nyan hana aman. Naudzubillah, kadang-kadang sigadoh murtad. Tapi ureuëng meuiman nyang ka lheueh geumeuucap dua kalimah syahadat, ataupun tanyoe hana payah tameuucap sabab lahé bak ma ngon yah Islam, tatem seumayang, adak beurangkaban cobaan geubri geutanyoe lé Allah Taala aman. Sabab ureuëng nyang seumayang nyoe tiep hana geujak coba lé Allah Taala brat-brat that. Di beutôi lagée. Meunyoe ka neutem kada seumayang, na ilée peuraturan kada seumayang, na ipeugah lé awak peugah hana payah kada goe seumayang. Kon hana payah kada, ku hai kada. Oh, hana payah. Ka ipeugah aju teuntang seumayang nyan ata abu jih iwa. Na pat musyawarah mumpot jam. Nyan bak dipeubeutôi ata salah, imusyawarah, dipeupah ureuëng beugeubeuté. Man na dali seumayang, kada seumayang, na geupeubuet lé Nabi jameun. Meunyoe tatanyong Nabi na geupeubuet, sama dengan jawaban jih na geupeubuet lé Rasulullah. Pat dali? Ci kalon seujarah bak Prang Khandak. Meunyoe geutanyoe na tajak u dayah ataupun nyoe geutanyoe ka tabeuet-beuet, maka di antara ileumèe nyang peureulèe geutanyoe peulajari, tabeuetlah kitab khulasah. Artinya kitab yang membicarakan kisah perjalanan Rasulullah beserta sahabat. Watèe Perang Khandaq, terjebak dalam peperangan, terjebak dalam khandaq, khandaq nyan parék nyang ikueh lé kafé, ipeuduek sula, cabeueng keuruma, ipeutincu-tincu, itanom. Jadi ureueng Islam leupah tamong u dalam. Geuneuk teubiet hana geutanyoe teubiet. Akhirnya geulindong droe geuh deungon téméng. Nyan inan teukurong. Pajan jeuet teubiet? Lheueh meugreb. Watèe ka malam, hana meurumpok muprang, karena teukurong dalam jebakan. Itimbak lé kafé ngon aneuk panah, irhom ngon tombak, sabab kafé di lingka nyan nyang kafé mandum. Ureueng Islam teumasok Rasulullah, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam lungkiek para sahabat nyan inan neumeusom deungon téméng. Singkat jih, watèe ka lheueh teubiet, geukheun lé Saidina Umar bak Rasulullah, "Ya Rasul, beuna, ilôn gohlom lôn seumayang asa. Kon droen mantong Umar nyang lôn seumayang, mandum teugohlom." Geupike Saidina Umar, "Goh meurumpok seumayang na." Hana meurumpok seumayang meusidroe hana teubiet. Man paki, "Ya Rasulullah, ka tinggai seumayang?" "Inoe ka seumayang." Watèe ka Isya, nyan keuh inan dalil pakat phon qadha seumayang. Dan na dalam Al-Quran. Utang yang tak tertunaikan. Meunyoe teukeudi taneuk kalon, uroe nyoe ka mangat. Meunyoe tanyoe hanjeuet teukitab, hanjeuet tabaca kitab Arab, hanjeuet tabaca kitab Jawoe, na goe HP bubé raya. Ci paket-paket keu mita tanyan bacut, bèk paket chip toe. Nyoe walau adak ka qadha seumayang nyang chip teutap. Tateupue, hana mungken mangat that. Ilôn ka biya hana kubloe boh seudeukah. Seudeukah keu aneuk yatim. Seudeukah keu aneuk yatim, ka bi chip dan boh bi. Tameu'en cit, bèk keunan mandum. Cit seutôt. Adakah dalam Islam ataupun adakah salat itu wajib diqadhakan? Ataupun tatuléh dalil qadha salat, nyan teubiet. Kali ituléh lé ureueng laén, cuman bèk salah cok keusimpulan. Nyan inan meusapat-sapat. Na peundapat hana wajéb qadha. Soe po? Ata jamaah tabligh ngon jamaah tabligh nyang peugah hana wajéb qadha. Ata Syiah ngon ata Wahabi. Nyan awaknyan hana wajéb qadha seumayang. Sabab jih kali musyawarah Nabi. Kali musyawarah Nabi. Wajéb, wajéb qadha. Man meunyoe teukeudi, nyoe lom pada meunyoe watèe lom lé. Nyoe lé nyoe lom lé. Poh padum? Nyoe ka teungoh gurée, berarti 15 minit treuk. 15 minit treuk, nyoe silaturahmi. Teungoh jeuem treuk. Ilôn lagèe peurintah. Sabab remote bak Walid, nyoe keu Walid ka seb, tawoe ju. Jadi, meunyoe teukeudi geutanyoe taneuk ngieng dalam panggilan salat, azan. Azan nunggu keu seumayang saja. Kenapa azan setiap waktu masuk waktu salat, azan itu dikumandangkan? Sedangkan boh jakeuet kan hana teungku azan lah. Tiep watèe seumayang sabe-sabe payah azan. Meunan dalam syariat. Pakon? Inna sholata lakabiratun ilal alal khasyiin. Salat itu bukan perkara mudah. Hék teungku seumayang, leubeh-leubeh beukhusyuk. Karena hék dan raya buet seumayang nyan keu jeuet. Payah peuingat tiep watèe. Ka tapeuingat, na ureueng peuklo-klo droe. Pura-pura hana deungoe. Raya su azan geuh, raya su api geuh nyan. Ataupun hana raya su api geuculok handset, ubek deuh geudeungoe. Na ureueng geuminah geujiôh bèk deuh geudeungoe. I'lam, memberitahu waktu salat itu telah tiba. Tok bak seumbahyang nyoe. Bak jakeuet, bak puasa, bak haji, Maksud teukeudi watèe buleuen Ramadhan, ka na puasa sibuleuen. Hana teungku azan. Untuk pakat niet seumayang, tapi bak seumbahyang geuyue. Nyoe tapeugah, ata nyang meuikat-ikat ngon peukara seumayang. Nyang mungken tapeugah ala kadar, keu tatu'oh, "Inna shalata lakabiratun illa 'alal khasyiin." Le that aturan bak seumayang, sehingga meusoe-soe ureueng nyang ék peudong seumayang lima watèe. Mandum ureueng reuncana geuh bèk lé tinggai seumayang. Sama lagèe geutanyoe cit. Geutanyoe adak jeuet nyoe bèk tinggai-tinggai lé. Nyang ka takada beu-ék sabe-sabe. Adakah ini akan sanggup kita pertahankan? Nyan tergantung cara meutuah. Meunyoe ka neutem kada seumayang, bèk lé neumeuurusan ngon péng nyang hana haleue, apapun namanya. Nyan kunci. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jangan cari-cari masalah dengan neraka Allah. Taboh makna singkat ini. Pribadi mandum teuh bèk meuurusan ngon neraka. Kiban cara ilèe sampai meuurusan ngon neraka? Dosa nyang tanyoe lakukan menyebabkan hadirnya dirimu ke neraka. Man kiban cara bèk rhot dalam dosa? Mandum ureueng hawa geuh bèk rhot dalam dosa, tapi rhot dalam dosa. Mandum geutanyoe keupingin bèk rhot dalam dosa, tapi iblis selalu tidak bosan membisikkan untuk berbicara. Ipeuyakin geutanyoe beuna dosa. Ngat bèk na lé hubungan tanyoe ngon iblis, peuki. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Cara jaga droe bak neuraka bèk peubuet dosa. Man kiban cara ngat bèk rhot dalam dosa, sedangkan dosa nyan na sabe. Di antara ulama mufassirin, di antara ulama mufassirin yang menafsirkan itu ayat adalah Tonan Hasan Al-Basri dan juga Sofyan Suri. Ureueng nyang ka ahli-ahli menjaga hati dan kehidupan hari-hari dengan hal-hal yang membawai kepada dosa, ka geupaksa droe, sehingga ka jeuet keu saboh tarekat, saboh aliran dalam menjaga keselamatan dunia wal akhirat. Na ureueng teuma nyang bagai nyan, "Hai Teungku, kiban cara ilèe bèk lé tapeubuet dosa nyan?" Meunyoe neuneuk kalon ata nyan, neungieng bak kitab, meunyoe kitab Jawoe, nyoe tapeugah kitab Jawoe, karena kitab Jawoe nyan tanyoe mungken jeuet tabaca mandum. Bak kitab Jawaqit Jawahir. Neukalon bak bab hareuem jieb khamar, hareuem pajoh riba. Nah, bak bab di dalam jih ataupun bak kitab Uqudul Lujain. Makna daripada makna jih, cara untuk ngat roh tanyoe dalam "Qu anfusakum wa ahlikum nara", ka tajaga droe dan keluarga daripada api neraka, cara paling selamat bagaimana? Geujaweueb lé antara ulama-ulama besar nyoe, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan makan makanan yang haram dan jangan engkau berikan makanan yang haram itu kepada ahli keluargamu. Nyang keu nyan cara. Ijih seulama mantong na ata salah dalam badan teuh, ata nyan Teungku ilhab sigoe-goe. Ka beungèh teuh até pakat jak seumayang lé ureueng, hai tanyoe deuh tadeungoe azan, ijih pih na ideungoe, tanyoe na deungoe, mandum na deungoe. Hai, ka azan bojan. Tapi keu kah keulong-keulong. Ka beungèh hana meuucap. Ka sembren geuh. Tapeugah hai bèk lé taduek tajak seumayang, hai. Kon kah mantong na deungoe azan. Ilôn kujak tadi, ka pike kah lôn klo ko. Kon kah mantong Islam, ka pike nam nyan jan. Nyan ka ilhab beureuh awai. Nyan beutateupeue mantong na gob lam badan tanyoe. Ureueng na ata hareuem lam badan, treb that tamong dalam syeuruga, tamong nuraka ilèe. Soe peugah? Nabi peugah. Nuraka nyan meuikat ngon ata hareuem. Watèe ata hareuem na lam badan, mangat peurasaan tanyoe watèe tapeubuet dosa, apapun beuntuk dosa. Soe peugah nyan? Nabi peugah. "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih," ataupun bak matan nyang laén, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setetes makanan, setitik daging ataupun darah yang ada dalam tubuh manusia, tapi dari harta yang haram, maka neraka lebih pantas keu gata dibandingkan dengan syurga. Berarti kunci jih uroe nyoe, geutanyoe tapeugléh droe lé. Bacut-bacut. Bacut-bacut ngon tapuasa, ngon tameuseudeukah, taistighfar. Watèe ka geuneuk peumeu'ah tanyoe lé Allah Taala, meunyoe geuneuk suet ata nyang hareuem nyan lam tuboh tanyoe lé Allah, mudah bagi Allah. teungoh tajak, rubah honda, patah pha, wét darah, alhamdulillah kheun, bék beungéh-beungéh keu honda. Teungoh tajak bak jalan, meusipak kayée, meusipak batée, nyan bék teunak keuchik, alhamdulillah. Peue ka teubiet darah nyoe bacut treuk. Geuneuk suet darah nyan lé Allah, ngat bék meutheun watée sakaratul maut teuh. Tanyoe kon ka lheueh tabeuet na tastafi bak geutanyoe. Geupeurunoe geutanyoe teuntang tasawuf, teuntang tauhid, teuntang ileumèe fiqah. Ka lheueh tajaga droe lé geutanyoe, tailah daya deungon ileumèe fiqah. Seucara syariat geutanyoe han tameurusan ngon ata syubhat, ngon ata hareuem. Tapi hana taturi tanyoe nyang kubé buet, meunyo lagée donya lawét nyoe haleue ngon hareuem. Kan lagée BLT. Nyang peue haleue apa hareuem? Hai, taibi lé peumeurintah seudeukah, haleue, soe péng ijok. Péng pane ibi keudeh. Ata ikoh lam po sawét, ata ikoh lam po sawét abu. Imeuseudeukah keudeh, kon, kon. Tapi tanyoe hana wajéb jak pareksa dari pat péng nyan. Ka ibi cok. Teuma meunyoe teukeudi ragu-ragu teupane péng ijok keu geutanyoe, tacok peue bék, cok ju, bék tabloe breueh, putra cit, jak bloe sidroe-sidroe cupang. Ha, gantoe pintoe-pintoe rot. Meunan geupeurunoe geutanyoe lé Imam Al-Ghazali. Dan geutanyoe ureuëng Aceh kon bansa putôh pruet nyoe. Nak peugah-peugah droe lagée buoh seulawah malée gob-gob. Aya preh bantuan bak simpang buet cap. Bak neng teukon hantom taeu. Ka dawa até hana teulat meureumpok keu droe, hana PKH, hana BLT, kajak teunak keuchik-keuchik. Woi, keuchik nyan tabuah, gata ma, geuh bagi-bagi keunoe. Meunyo na ka geujok, meunyo teukeudi hana peue keuneuk bri. Nyoe keuh nyoe, Teungku. Meunyo ureuëng mantong bulo ngon hareuta donya nyang taneuk peugah, nyan nyang ka neukaza seumayang, berarti gohlom seb, neukaza babé, ngat geuakai laju. Nyang ureuëng pakan paki bak dawa han seb péng 15 rupiah nyan, tanyoe beutayakin bék tapeugah gob. Maséng-maséng peugah droe keudroe. Meunyoe geutanyoe gohlom puas deungon keuputusan Allah keupada geutanyoe dalam dunia, itu bukan orang lain yang salah, tapi kitalah yang bermasalah dengan Allah. "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sabe-sabe na takheun na tanyong, dan lôn amanah sigoe treuk, adak pih tanyoe ka berulang kali ta amanah. Bék neukeubah apapun beuntuk doa nyang doa nyan warid dalam seumayang. Beurangkaban meukarat. Nyoe seulama neukaza-kaza seumayang na papa nyoe. Hon jaweueb saya, ngat kubicara laén. Na kaza, na papa nyoe seulama neukaza-kaza seumayang? Na meuhi gasien nyoe? Seulama neujaga seumayang suboh jamaah, na meuri droeneuh peue nan lagée-lagée keunong taun nyan jak? Neupeugah bak ureuëng hana seumayang, sehat geutanyoe seumayang. Hana gasien deungon taseumayang. Padub ilée gaji geutanyoe dalam dunia nyoe, sehingga beurani geutanyoe tatinggalkan seumayang. Padahai seumbahyang nyan jaminan nyang geujok lé Allah, jaminan nyang neupeugah lé Rasulullah untuk sah mendapati nikmat Allah Taala secara normal. Nabi geukheun bak saboh hadis, "La sahma liman la salata lah." Hana bahagian keu ureuëng nyang hana seumayang. Geutamah lom ya Rasulullah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Nyang ureuëng-ureuëng ka jeuet tapeugah meunan-meunan, sabab ka ramé tem seumayang. Nyan teukeudi ureuëng nyang jeuet le hana geuseumayang ngon geuseumayang, nyan dawa deh. Nah, meudeh habéh-habéh, trang-trang that peugah. Ha, peugah meukleh-meukleh. Kiban ilée geugaréh lé Nabi, blah noe Islam, blah noe kafé. Pageue antara kafé ngon Islam seumayang. Ureuëng Islam seumayang, kafé hana payah. Meunyoe puasa, ada kafé bina. Hai puasa Asyura. Ada Yahudi kai puasa sih. Awak Nasrani puasa sih. Na watée awaknyan dipuasa. Walaupun awaknyan kon meuagama. Taingat, watée beu-o taseumayang, Nabi geupeugah, ureuëng Islam hana keubah seumayang lima watée. Dan seumbahyang teungku kon peukara enteng. Seucara khusus Allah Taala geujok seumayang dan ata nyan hana payah tapeugah lé, tanyoe ka maklum. Gampông Cot Kèh nyoe meunyoe pribadi lôn ka jeuet keu gampông dayah. Nyoe ka meusaboh gampông. Ka abéh jeuet keu dayah mandum. Artinya ka udép aturan, meunyoe ka udép aturan jamaah, nyan ka dayah nyoe. Nyang hék i dayah kon ék beuet seumayang jamaah. Aneuk miet nyang beu-o-beu-o até trok ban-ban trok u dayah, até gak saweue lé ma, kon jak lapor ék beuet that. Geutanyong lé mak kiban nyak ék keudeh. Hai kudong ék, tapi na ék hampah sama. Oh. Saat seumayang deh. Saat seumayang, hana lapor ék beuet saat. Seumayang saat, Pak. Kiban ka peugah seumayang saat, ka até rumoh ureueng kan ka maghrib dah. Nyoe lé maghrib, ka isya, lé isya nam taék ka teubok. Óh lheueh ka duha lom, lheueh duha luho taék beuet ka asa lom. Óh lheueh ka maghrib lom, ayo pike rot saat seumayang. Seumbahyang yai lapor siat-at. Inna salata lakabiratun, musoe-soe ureueng tem seumayang. Ureueng nyang ék seumayang tok illa alal khasyiin, ureueng nyang yö keu Allah, taikat bacut ngu. Inna salata lakabiratun illa alal khasyiin. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Nyang peureulèe geutanyoe dua boh kalimat. Teuh dua boh kalimat, yakhsya deungon khasyiin. Nyan ayat berbeda. Bak ayat nyoe Allah Taala neupeugah, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Bak ayat jéh na Allah Taala neupeugah, "Inna salata lakabiratun illa alal khasyiin." Yö keu Allah, nyang yö keu Allah Taala soe? Ulama. Nyang tem seumayang soe? Ureueng yö keu Allah. Berarti hanya orang-orang yang sudah benar-benar paham dengan perkara ilmu agama, dengan ketentuan agama, merekalah yang mau menjaga salat lima waktu. Adak tanyoe kon ureueng malém nunggu. Adak geutanyoe nyoe kon ureueng nyang baca kitab di ateueh balèe, tanyoe ureueng kon ureueng seumeubeuet gob. Tapi buet nyang geupeubuet lé ureueng nyang tem seumayang, geutu'oh aturan seumayang, Allah Taala geujamin, "Qad aflahal mu'minun." Nyang beutôi-beutôi meunang donya akhirat, seulamat bak tutoe neuraka trok dalam syeuruga, "Qad aflahal mu'minun." Benar-benar nyang ureueng mendapatkan kemenangan adalah manusia yang benar-benar beriman. Soe ureueng beriman? Antara laén, "Alladzina hum fi shalatihim khasyi'un." Karena nyang tapeugah lé geutanyoe tema tanyoe seumbahyang, Allah Taala neubri gambaran nyang tamong dalam syeuruga, tanda-tanda ureueng ka beutôi dalam iman, watèe geuseumbahyang hana lé meucawoe. Hana lé yö keu papa, hana lé pike keu hana moh ngon keuchik, hana lé pike hana moh ngon ustad, hana lé pike hana moh ngon duson. Nyang tapike hana moh ngon Allah Taala, dan hana lé tapike tanyoe. Peue hana tapike, ata nyang masalah nyang hana meurusan ngon aturan seumayang. Hai na si aneuk muda ataupun aneuk dara gampông nyoe. Yue mo ni keudeh jak jamaah. Na piasan droe jih, na filem droe nyan na cit. Dang-dang hana masalah. Peue hana masalah? Kali meujanji. Nyan ka gèt janji nyan. Ilôn kutem kawin ngon droen bang, tapi bèk lé tinggai-tinggai seumayang jamaah. Ka droen nyan nyan. Meunyo nyan syarat ka bi keu lakoe keuh, nyan dak jeulamé meuhai pih hana buah. Meunan cit droen aneuk muda-muda neupeugah. Nyoe hana teuh meukoe jôh-jôh that leubeh-leubeh keudroe-droe tadi lé. Kupeunoh jurông nyang kana ju. Ha, peue tameukawen jôh-jôh that nyan tapeutamong ureueng barô keunoe lom dek diikot peuraturan. Na peue ta-intat linto-linto barô thon kumpô. Ha, ataupun dara barô. Inoe jeuet sabe keudroe-droe teuh. Ha, bah hai keudeh tanyoe. Hana payah meusambông-sambông that ngon donya luwa. Inoe sabe-sabe cot kèh taju. Ha, dang-dang lahé cot-cot laén. Ha, meunyo ka raya gampông teungoh tapeuthèe keudeh u likôt. Artinya, gampông nyang udép seumayang jamaah limong watèe, nyang udép beuet 24 jeuem. Neupreh beuh, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Pakon gohlom trok? Kita belum ikhlas dengan Allah Taala. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kan ka lheueh lôn peugah watèe meurumpok deungon ureueng droeneuh, para pemuda pejuang suboh. Na nyang tanyong di antara ureuëng droe teuh meurumpok acara thon nyang ka u likot lôn idéh bak sagoe jih. Kiban cara biya bék lé dawa-dawa, watée tapeugoe ureuëng beuet, bék geupeugah sabarang kapeue geutanyoe, bék ka malasan lah, bék geupeuleumah koyo. Mak koyo. Tôp-tôp pintoe lé wanyoe, nyoe wanyoe juri teuh ureuëng mai droe hana kudeungoe, hana kudeungoe. Ilôn na cuma bungku. Tôp-tôp pintoe, "Assalamualaikum." Man saboh rumoh geuteubiet, koyo di telepon. Memang lagak filem. Hana meuné pih. Hana meuné akai jak ipék koyo. Padahai ka rugoe lom. Nyang bak tabloe koyo, engka peuteubiet péng lom. Taseumeungeut, tasya lom. Tapi asai bék jamaah barangkaban jeuet. Nyoe, nyan ata thon ka u likot, tapi nyoe hana lé, hana meuruboh koyo lé. Meunyoe ka peungeut, beubiet-biet ju. Bék pura-pura beuna impui-impui bak jaroe. Nyan kahi, bék koyo, dipék hana jamaah, hai tapajoh. Jadi, tanyoe nyoe ureuëng nyang jaga seumbahyang nyoe, dalam itanyoe óh watée lahé u donya nyoe, nyang geuyue bak geutanyoe peue? Nyang geuyue phon azan. Azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah. Ya, taseumayang. Nyan nyang geupakat. Pakon jak seumbahyang? Karena dalam hadis Rasulullah, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah." Nyang phon geupareksa uroe kiamat lé Allah. Meunyoe geutanyoe ka trok singoh uroe kiamat, nyang phon geupareksa lé Allah Taala uroe kiamat singoh, amal peue? Setelah engkau dipastikan beriman, Islam, setelah benar iman dan Islammu, maka yang pertama sekali diperiksa adalah salat. Nabi neupeugah, "Iza salahatis salah," apabila sembahyang bereh, maka akan berehlah segala amal kebaikan yang lain. Tetapi meunyoe sembahyang hana bereh, ubena amai teungku han bereh. Makna jih peue? Tapuasa sithon han ék itôb sembahyang saboh watée. Beutôi taseumbahyang lé geutanyoe tieb watée, na uroe nyang hana beutôi tapuasa, insya Allah na pat itempé teungku lé seumayang. Pakon? Óh watée geutanyoe ka taseumbahyang, nyan amal keubaikan nyang laén nyang peuet macam rukon Islam na lam seumayang. Nyang ka jeuet lé para ulama, ulama-ulama ahli hikmah geupeugah peue? Kalau kamu sudah mau melakukan salat lima waktu, meunyoe gata ka taseumayang, nyan sama dengan bak gata lagée hi ka tapeubuet ubena ibadat nyang na dalam rukon Islam. Toh, rukon Islam, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lam seumayang kadang kita keu tanya, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bak doa tahiyat. Óh lheueh nyan, meutanyoe taseumayang ka tajak haji. Kiban tajak haji ureuëng pai cok keh keudeh. Nyang ku ka tajak haji. Mustaqbilal qiblati. Geutanyoe ka tahadap Ka'bah nyang pai deuh. I Meukah ideh. Pajan urusan tanyoe ngon talingka-lingka Ka'bah? Nyang keuh até tajak haji. Tanyoe ureuëng seumayang, nyan pandangan geutanyoe walaupun han deuh tangieng, tapi ka tayakin, ka tazan, ka taijtihad, geutanyoe timang deungon Ka'bah. Watée taseumayang, tanyoe tapuasa. Peue tapuasa? Seulama geutanyoe taseumbahyang, seulama dari Allahu Akbar, lheueh takbiratul ihram sigohlom tasaleuem, hareuem makan, hareuem nyan puasa lé kah? Man jakeuet pajan taboh? Peurgeurakan tuboh tanyoe. Peurgeurakan tuboh tanyoe, tikui tangah tanyoe, nyan geupeugah jakeuet badaniyah. Man meunyoe geutanyoe seuréng taseumayang, berarti nilai-nilai keubaikan nyang laén guna bak geutanyoe. Maka peubeutôi seumayang lé. Ureuëng hana seumayang, Bu. Ureuëng hana seumayang. Bék roh tanyoe, bék roh keuluwarga tanyoe. Meunyoe tanyoe han tatem seumayang, nan tukon paleng brôk ureuëng. Nyan até tameudoa keu ureuëng droe geuh sama sekali hana geutem seumayang. Peue na seulamat iman peue hana, hana tanoe. Peue mantong Islam hana, nyan urusan Allah. Tapi hai syedara meutuwah, tanyoe nyang hana seumbahyang, hana roh tanyoe dalam doa Nabi Muhammad. Nabi geumeudoa khusus keu ureuëng nyang seumayang. Dan doa nyan teungku lam seumayang, hana kheun pat laén. Takheun i luwa seumayang, han saban nilai lagée lam seumayang. Nan teupat doa nyan. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyan pajan keujadian doa nyan? Malam Isra Mi'raj. Soe po kheun nyan? Kalam soe po nyan? Kalam Allah. Keu soe geukheun? Keu Nabi Muhammad. Watée Nabi ka munajah deungon Allah, watée Nabi ka meureumpok deungon Allah, Nabi sedang bermunajah dengan Allah, at-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, nyang jeuet dalam doa tahiyat, Nabi langsung neuteurimong keuseulamatan dari Allah. Peue neukheun lé Allah Taala keupada Nabi nyang paleng neusayang? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sejahtera di ateueh gata, wahai Nabi. Dan keubeureukatan lôn, gata akan beureukat seulama-lamanya. Peue geuseuôt lé Nabi? Bék keu lôn tok, ya Allah. Assalamu alaina. Bék keu lôn mantong, ya Allah. Keu nabi dan rasul laén neubi cit rahmat dan seujahteura lagée Nabi keu lôn. Wa ala ibadillahis shalihin. Ya Allah, sejahterakan dan berkatkan semua hamba-hamba yang saleh daripada hamba-hamba-Mu. Tah ureuëng nyang saleh, nyang keu ureuëng seumayang. Kiban cara han taseumayang nyoe? Nyang keujeuet watée ka taseumayang, watée ka tatem seumayang, alhamdulillah, insya Allah, tanyoe akan mudah keu Allah. Óh lheueh nyan na lôn deungoe lom, dan pergerakan nyan ka lôn deungoe, lôn kalon, walaupun hana lôn kalon secara nyata. Ha, nyoe inoe bak geutanyoe rutin santunan yatim. Tujuan tasantunan yatim nyang piatu nyoe keupeue? Tabela fakir miskin ubé mampu tanyoe keupeue? Walaupun droe sabe-sabe gasien. Meunyoe hana tameudawa seuleusai ngku. Nabi Muhammad limong geupeuaman donya nyoe, kon gampông. Donya. Nabi sidroe, sahabat peuet droe. Limong geupeugah haba, seuleusai masalah mandum. Hana kafé nyang beuhe ganggu Islam. Limong geutanyoe. Itanyoe keuchik sidroe, tuha peuet kon peuet, lapan. Tuha lapan, 16 geuh. Hana duson nyang hana karu. Putra ka na peulaku. Nyoe kon keu ureuëng droeneuh, bak gampông-gampông laén. Hai ureuëng droe, ureuëng dalam seumayang jamaah model nyan dawa lé. Tanyoe ka geusatukan deungon jamaah, jamaah. Meunyoe teukeudi ureuëng ka geutem jak seumayang jamaah, nyang ka taat di ateueh peuraturan, hana dawa lé ngku. Ka biasa deungon komando imam. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Hana mentah-mentah ngku. Itanyoe makmum, itanyoe imum, makmum lé hana mentah-mentah. Sami Allahu liman hamidah. Hana jan ku neujak droeneuh laju. Bateue seumayang ku. Han tabeudôh-beudôh. Leupah teungku imum lhée boh rukon bateue seumayang teuk. Ureuëng Islam nyoe ureuëng teurimong komando. Nyoe nyang ka tapeubuet-peubuet nyoe geutanyoe mandum peureulée syafaat Nabi Muhammad. Meurumpok teungku syafaat nyoe, tameudoa tapi na syarat. Peue syarat? Nyang peurtama maté beuseulamat iman. Nyang keudua, geutanyoe bék tinggai seumayang. Nyoe syarat utama nyang geupeugah lé Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Allah Taala na meujanji keu Nabi Muhammad akan geupeuidin bantu soe nyang galak Rasulullah. Tapi na syarat. Peue syarat? Nyang phon beuberiman, nyang keudua bék tinggai seumayang, nyang keulhée bék na saling menzalimi antar sesama. Meunyoe tanyoe meuilanya gob, i gob diilanya tanyoe, tabalah ilanya, nyan uroe kiamat han meurumpok deungon Rasulullah. Pakon? Ureuëng nyang zalim nyoe hana izin untuk mendapati syafaat Nabi Muhammad. Meunyoe teukeudi na tapeubuet amal keubaikan, tapi tanyoe han tatem seumayang, na tinggai seumayang han tatem qadha, Nabi sigohlom wafeuet ka lheueh geubri thée bék tameudawa uroe kiamat. "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang seucara sengaja, maka bék gata hawa meurumpok ngon lôn uroe kiamat, Nabi peugah. "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn Rasul gata, lôn Nabi gata. Tapi hai syedara meutuwah, meu'ah beurayeuk. Meunyoe gata hana taseumayang ataupun tatinggai seumayang han tatem qadha, singoh uroe kiamat lôn han meurumpok ngon gata. Pakon? Allah hana geupeuizin lôn untuk membantu ureuëng nyang hana seumayang. Hana arti teungku amai teulaga-laga that, raya-raya that amal keubaikan, hana arti. Mai lôn desya lôn raya-raya that bagi Cukup raya-raya desya lôn, meunyoe lôn atô raya that ék geupeuamphon lé Allah. Jangan pernah kita takut terhadap janji Allah. "Faman taba min ba'di zulmihi fa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Meunyoe beutôi neupeugah lé Allah, beurangkasoe mantong hamba nyang ka jipeubuet desya, item taubat, lheueh jipeubuet salah, dan han iriwang lé bak buet salah, diilah daya bak buet nyang beutôi, innallaha laghafurur rahim. Lôn peuamphon desya gata, tapi bék mayang-mayang, geupeugah lé Allah. Meunyoe biet-biet hai hamba, innallaha laghafurur rahim, lôn peuamphon peue teuma nyang kana salah bak gata. Nyoe tanyoe tatamong dalam tahun baru Islam. Alhamdulillah, nyoe gampông geutanyoe nyoe beujeuet keu contoh gampông nyang teuladan ureuëng-ureuëng nyang berhijrah. Kalau kita sudah bertekad, kalau tekad kita telah bulat, tanyoe ka biet-biet. Nyang geukheun hijrah biet-biet pakriban lé? Tajazam bisa berubah kepada arah yang lebih baik. Nyoe tajazam lé geutanyoe. Adak han ék taci tée, tameupugoe-pugoe, tameupeugah-peugah, tameutem-tem, insya Allah. Soe keuneuk peugah syedara meutuwah? Ka 2 thon geutanyoe takada seumayang limong watée. Soe keuneuk peugah ék? Kon bak geutanyoe ék, ék bak Allah, reuncana bak geutanyoe, useuha bak geutanyoe, óh lheueh nyan peuseuleusai lé geutanyoe masalah nyang hana geugalak lé Allah, nyang hana geugalak lé Allah. Meunyoe tanyoe mantong na buet tapeubuet ataupun sifeuet nyang hana galak Allah, nyoe treb teungku bak jeuet tajak. Nyoe jeuem ka poh 9, pah. Bak jeuem lôn. Untuk malam nyoe tapadai inoe-inoe, karena nyoe ata mendadak. Ha, nyang janji ngon Walid, idéh di Rantau Panyang. Neutanyong lé Walid, pajan watée, phon geupakat malam Hamé. Karena hase malam Jumat, nyan pih hase, dudoe lôn peugah, sang Walid meunyoe teukeudi ék na watée malam Sabtu. Boh ka jeuet neubai Walid malam Sabtu. Na dua uroe keumudian, neutelepon lé Walid. Meunyoe tabeuet malam Sabtu nyan, tabeuet lheueh Maghrib, sipat treuk ék jeuet. Meunyoe buet beuet Walid ataupun tameuduek-duek ngon ureuëng beuet, ha, insya Allah Taala tailah daya tauseuha. Ha, meunyoe teukeudi ék sehat, lôn jak. Hana lôn tanyong sipat. Pakon? Hana gura sagai lôn teumanyong bak Walid. Ha, nyoe Walid ka meutamah-tamah aju-aju kok. Ha, nyoe meunyoe teukeudi kukheun lagée nyan, hana geupaleuet rayeuk tuha. Lagée that ka peugah, kutôk kupiah kan treuk, até kheun. Ha. Karena ilôn meunoe, nyang sah bri peuraturan keu lôn wadroe ureuëng sagai. Mak lôn sidroe, gurée sidroe. Beurangkasoe mantong nyang ka lôn kira nyan gurée lôn lillahi ta'ala donya akhirat, jangankan uroe, teungoh malam geuyue jak, meunyoe trok lôn jak, lôn jak. Tapi meunyoe ureuëng laén, hana urusan droen ngon lôn. Lôn hana kupajoh bu i rumoh droeneuh, dai droen pih hana meuturi ngon lôn. Paling-paling hubungan antara muslimin dan muslimat. Artinya, lôn han jeuet ipitu-pitu lé ureuëng. Peugah-peugah nyan tabiat tiga taundang droen han jak. Urusan lôn kok jak gampông droen, lôn na kuundang droen gampông lôn. Jeuet ukui lôn. Ha. Tetapi meunyoe buet göt nyan hana tayang meudawa, tameudoa sehat. Biasa roh tapeuteubiet nari lagée nyan teungoh sakét göt. Ha, ada barangkaban meunyoe hana sehat, nyan hampa. Ha, maka ilôn lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh insya Allah geuteurimong doa lé Allah. Doa ureuëng droeneuh mustajabah, ureuëng droeneuh ureuëng jaga seumayang jamaah lima watée. Ureuëng droeneuh ureuëng jaga seulaweuet, ureuëng droeneuh ureuëng jaga ie udhu. Watée neumeudoa keu droeneuh, neumeudoa keu lôn. Nyang peurtama neumeudoa lôn beuseuhat lôn. Nyang keudua saboh treuk neumeudoa lôn beugeuakai. Laén hana lôn lakée. Man beukaya biah hana payah. Hana ku, kung nyang ureuëng kaya-kaya ko brok-brok kaya. Kaya ka trauma ku. Jadi lôn neumeudoa beugét akai lôn lagée Rasulullah peurunoe geutanyoe. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ya Allah, baguskan budi pekertiku sebagaimana Engkau, ya Allah, telah membaguskan jasadku. Di mana ada kekurangan dan kesilapan, nyoe ustaz, ka glah utang luar. Ya, bèk na telepon-telepon lé. Ya, dalam dengke kebun. Ya, berarti lôn na janji na utang ulèe. Ya, na utang lôn dengan ustaz dan rekan-rekan yang na di sinoe, para pemuda pecinta ilmu agama, para pencinta kebajikan, para pencinta yatim piatu, para pencinta salat jamaah lima waktu. Alhamdulillah, geutanyoe ka meureumpok malam nyoe dan tameudoa bak Allah beuneurida pertemuan geutanyoe dunia dan akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi. Wallahu a'lam.